Merhaba arkadaşlar, Hepsinden Biraz kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM'den almış olduğumuz Freesound marka kulaküstü Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Hem Bluetooth hem de kablolu bir kullanım sağlıyor. İstiyorsanız önce kutunun üstünde neler yazıyor onlara bakalım. Ayarlanabilir kapa bandı varmış. Yani kafanın büyüklüğüne göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Metal destekleri var. Şurada gözüküyor. Birazdan açınca daha ayrıntılı göreceğiz. Katlanabilir tasarım diyor. İçe doğru katlanıyor. Ses önleyici yastıklı kulaklıklar var diyor. Dıştaki sesi büyük ölçüde engellediğini söylüyor. Tabi bunu test sırasında göreceğiz. Stereo ses kalitesi diyor. Zaten stereo olması normal bir şey. Hibrit ses teknolojisi diyor. Yani bu ne demek oluyor? Hem kablolu kullanabiliyorsunuz bunu hem de Bluetooth'lu kullanabiliyorsunuz. Teknik özelliklerde Bluetooth 5.0 var. Bu önemli bir ayrıntı. Gecikmeyi önleyeceğini düşünüyorum. 6 saate kadar da dinleme süresi varmış. İstiyorsanız şimdi kulaklığımızı bir açalım. Bir yakından incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar. Kutu içeriği böyle. Kulaklığı şöyle yakından göstereyim. Buraları yumuşak diyebilirim. Yastıklar güzel. Şuralar hafif sert plastik ama güzel gözüküyor. Yani şık bir duruşu var. Şöyle göstereyim. Oyunda böyle duruyor. Kulakta böyle duruyor. Ayarlanabilir. Bakalım başka neler var içinde. Bir tane şarj kablosu çıktı. Micro USB. Bu da kablosuz. Dışında kablolu kullanmak için pili bittiğinde böyle kullanabilirsiniz. Mini jack'tan mini jack'a. Bir tane de hiç okumadığınız kullanım kılavuzu. İstiyorsanız şimdi kulaklığımızı bir telefona bağlayalım veya bir bilgisayara bağlayalım. Nasıl ses çıkışı var, bassları nasıl, tizleri nasıl, size anlatabildiğim kadar anlatmayı deneyeceğim. Dışarıdan ses duyup duyamadığımda paylaşacağım sizle. Güzel bir kulaklık gibi duruyor. Testle beraberiz. Arkadaşlar kulaklığı bilgisayarıma bağladım. Çeşitli müzikler açtım. Gayet iyi diyebilirim. Şöyle deneyelim. Müzik açayım bir tane. Şu an konuşuyorum ama kendi sesimi kesinlikle duymuyorum. Dışarıya sesi veriyor. Yani şöyle tutarsam sesi veriyor diyebilirim. Bassları aşırı kuvvetli. Mesela şuradan bassları kuvvetli bir tane şarkı açayım. Şöyle biraz daha geriye alayım şarkıyı. Yani kulaklarımı titretiyor öyle diyebilirim. Bas kalitesi çok iyi. Tizleri ne iyi ne kötü ama kaliteli diyebilirim. Yani 50 lira için çok iyi bir kulaklık diyebilirim. Telefon görüşmesini de beğendim açıkçası. Şu anda telefonla çektiğim için bunu size gösteremiyorum ama telefonun sesi güzel, bassları güzel, tizleri güzel. 50 lira için kesinlikle alınabilecek bir kulaklık diye söyleyebilirim. Şöyle de katlanıp çantanızda küçük bir yer kaplayabilir. Yani kulaklık güzel. Benden geçen notu aldı. Tavsiye ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı da benden esirgemeyin. Teşekkürler.